Un o'r llefydd olaf bysa'r yn disgwyl canfod cilfach i lechyn i'r rhag ymosodion niwclear fyddai yma yng nghanol gwlad hyfryd Swydd Henffordd. Ond i'r tŷ yma, Marston House ar ddiwedd yr rhyfel, daeth teulu Bowater, y bobl a wnaeth enw ac arian iddyn nhw eu hunain yn gwneud papur. Ac yng nghanol concrid i gain troedfedd o dan iard gefn y tŷ yma yn y fan acw, mae yna stafell yn llawn popeth a fyddai'n angen rheidiol i fyw pan mae bywyd ar y ddaear fel rydyn ni yn gwybod amdano fo wedi peidio. Waeth faint rydyn ni gyd yn feddwl yn ddistaw bach am ganlyniadau rhyfel niwclear. Tybed faint yna ni sy'n poeni mewn gwirionedd beth fyddai'n digwydd. Yn sicr, fyddwn ni'n meddwl bod ni'n llawer doethach peidio meddwl. Ond os da chi'n un o'r bobl bryn hynny sydd efo un o'r hain yn eich iar gefn, yna mae'n siŵr bod chi'n eitha hefyd yn dod i ddysgu byw efo'r syniad.